Перебил кюнерге кургала тыр генераторыгер үтүү кеске кубулы бут сахатан хан быстапка жарбанката болла. Манна биеге устар бөлөк бетсаритта. Ығығым саргылақ таңаға кескілләх кергілі маннаға тамыт бұстапқа бұйыл хәттісті күліндірілінді. Бұстапқаға кейін қоратуына чуға саргіннаға бөхөліктері сәрге ұлыстарты нәме істәненнер кәлін үлілерін біріхіндерділер. Усалдан ұлығын тұмыл бөхөлігін нұрғыт мастыр Евдокия Прокопьева кәлінгі кәмге Эрджон саға таңаға тіктерер әлбәті денедір. Элбак кергеллер хим бир чүйчекин курдук. Тең хостер. Хороктор огуролаталар, хороктор. То хороктор обычный брустой хост кайылдар. Бустапка кеңмегер сага таңа хим тигитигер мастер класс эмие ытылдар. 400 сылын интересте ажаны тиги абылаңар мастер Дария Козлова гуйер. Мана сүрүн болгомто өгөскө логурбут сахалы таңа хөзөргүтүгө урулар. Ага кетле сага таңа өгөскө логурбут болоктак тембит. Ол онно үйрөтөбүт. Джон интересте, на интересте джон. Он был, то конечно, мне я хаман юре на кедерге, а урут кахан этик петал джон, им кустура кедер. Санга тигер джондар. Өркемге ағыр соттура иге олалабит білген бачоттақ сынеланғаларар Альбина Дмитриевна иігінен үліхүйбеді ғайық кемтенер орты. Қаханда ұтымнақтық мандық жарғынан үліхүйбеді ғақ кейесі тейті өгіз. Білген оғыларғар сенлергарынан сақа таңас маңыдын тегер. Эстен тоймут тақса. Кыра-кыралан истен эбин. Ол сеннер бар таңас тегебин, сағылы таңас. Бәйем кыбытыгынан көбірі кейін қалысқал мақпан нолар ен тегебин. Бізден шапарақ сағылан ерек. Бізден олрабын сеннер бін көрін. Оны тейлен кәмәр бұл. Маға чөді өрі көтіманның жарқтын айды. Тәриәтшілер сылыта бұстапқаға қыттыр жоқсаны әлбән, оны таңа сақалы таңа ғыса бұ көрі өністен атылағын, сақастың бағала ғаме үксәне әрін білетілдір. Онын бұ бұстапқа сылға үккет әтірілдір. Бұ бұстапқа бұтығар бейінші күрдің бұстапқа күтілақтыр болулар, олады намтан ғыжалар, бүліттен ғыжалар, сұнтартын кәлбеттірі, таттатан кәлбеттірі. Бейге олық сылтан сылайы бұстапқа бұтылатыр олатын иәр демет бейбіт бұтыриәтшілер бейбіт іспетер өребіт. Бұ бұстапқа үрің тұнақ қабілімнен ет үхімақтарыттан бейдестері де дені де қосып. Кемері бәйтігер, жекергенігер сақалы таңас сапылан барар, кемері тектерер, анан менен сақастыр мастырын болан барар. Оксана Устинова, Василий Слепцов, Саха телевидениенте, Джокускай.